Hola, ¿qué tal mi gente de YouTube? ¿Qué tal están? Bueno, aquí estoy nuevamente acá con un nuevo video, acá en su canal Vivencias en el Campo con Omar Mejía, ¿va? Bueno, y hoy aquí ando disfrutando del sonido de las chicharras, ¿verdad? Aquí es muy típico en nuestra zona, aquí en el municipio de La Iguala, departamento de Lempira, en el tiempo de verano, ¿verdad? Aquí suenan las chicharras, ¿verdad? Y es muy hermoso escuchar ese sonido, ¿verdad? Tan natural. Es muy hermoso, ¿verdad? Que nuestro Señor nos dejó, ¿verdad? Y bueno, y dije yo voy a compartirles aquí el video ahí a todos ustedes para que disfruten de ese sonido tan hermoso, ¿verdad? Y de repente por ahí voy a ver si enfoco algunas chicharras en vivo, ¿verdad? Para que ustedes las conozcan y ahí contarles un poco cómo es que funcionan, ¿verdad? Y bueno, y esa es la idea del video, ¿verdad? Espero que disfruten ahí del video, ¿verdad? Aquí ando en un hermoso maderal, pino, ahí pueden observar. Eh, bueno, y ahí escuchando y disfrutando del sonido de las chicharras, por ahí si ustedes escuchan, de repente se oye al fondo, ¿verdad? El sonido de las chicharras, ¿verdad? Ese cántico tan hermoso. Así que bueno, que continúo ahí con el video y ahí voy a ver si enfoco algunas un poco más de cerca para que ustedes disfruten ahí más de cerca, ¿verdad? Ese sonido, o conozcan ahí las chicharras, ¿verdad? Así que continúo aquí con el video. Bueno, aquí por aquí me encontré uno que está muerto, ¿verdad? Miren, este tipo de, esta chicharra, según dicen, yo no conozco muy científicamente, eh, por ejemplo, ella muere, ¿verdad? Dice que por acá, esta es un caparazón, está muerta. Ella al morir dicen que ahí deja el huevillo, ¿ah? Falleció y esta semilla, digamos, regresa al suelo, ¿ah? En tiempo de lluvia, y aproximando el verano, ya nace el nuevo chiquirín. Eso es, si uno ha enseñado aquí, ¿verdad? Los abuelos, ¿verdad? Yo científicamente no tengo mucho conocimiento de ellos, pero según nos dicen así es, ¿verdad? Por ejemplo, esta está muerta, ¿va? La voy a agarrar. Mire, está muerta, ¿va? Está tostadito. Lo voy a destripar, ¿veo? No creo, ¿verdad? Que no tienen nada de malo, ¿ah? Mire, la deshice, ¿va? Está muerto el animalito, la chicharra, ¿va? Y bueno, y eso es el procedimiento, ¿verdad? Que llevan las chicharras, ¿va? Mueren ahí, se secan y bueno, y el huevillo supuestamente cae al suelo, porque nosotros en otras, si pudiera ahí les mostrar algunos cuando están naciendo, ¿verdad? En que hoy ya nacieron todos y bueno, y yo los he encontrado donde nosotros vamos trabajando en el suelo, sembrando o escarbando ahí con el ajadón. A veces ahí están naciendo, es lógico, la larva cayó al suelo, ¿verdad? Y de ahí nace. Y bueno, y eso es lo misterioso, ¿verdad? De la chicharra, la que canta tan hermoso, ¿verdad? Bueno, estoy viendo que casi todos han muerto, ¿verdad? Ahí pueden observar, todos estos están muertos, ¿verdad? Aquí está otro, miren, ya están, ya ellos murieron, ¿verdad? Están secos, ¿va? Miren. Ok, aquí seguimos disfrutando del sonido de las chicharras. Eh, Están bastante altas, ¿verdad? En las ramas de los árboles y bueno, y cuesta localizarlas. Por aquí suena una.
poco bajita, voy a ver si la localizo, ¿no? Por ahora la estoy viendo, pero está bastante elevada la chicharra. Vamos a ver con el dedo. Ahí descubro con el dedo, ahí se ve. Allá se ve la chicharra. Bueno, ya aquí me encuentro, ya encontré una chicharra, por ahí la pueden observar. Bueno, y ahí ando tratando de enfocarla, ¿verdad? Y bueno, y miren, ahí ya está una, está cantando por ahí. Eh, bueno, de las chicharras, yo creo que hay variedad, ¿verdad? Dentro de la familia de las chicharras. Hay diferentes especies, unas son pequeñas, unas son de color verde, unas pequeñas. Por ahí al principio ustedes me escuchaban, ¿verdad? Que yo las trataba de, no les decía a ellas, ¿verdad? Eh, porque hay otro que le hicimos chiquirín, ¿verdad? Lo llamamos como macho sería, ¿verdad? El chiquirín. Y entonces yo antes les mostraba el caparazón del que había fallecido. Lo trataba como macho, ¿verdad? Y bueno, y estas son las chicharras. Bueno, yo aquí me encaramé, perdón, la palabra iba, me subí al árbol. He tratado de enfocarlas bien y bueno, ya hoy sí lo logré. Por ejemplo, ahí pueden observar, ahí están las famosas chicharras, ¿verdad? Alegrando el verano o el día acá alrededor de nuestras casas, ¿verdad? Ellas suenan, ¿verdad? O sea, aquí no es necesario poner ahí una canción de fondo, ¿verdad? Ellas están haciendo ese efecto hermoso, ¿verdad? Miren, ahí pueden observar ya de más cerquita, ahí ustedes la pueden conocer cómo ellas funcionan, cómo ellas se paran. Ahí pidiendo disculpas, ¿verdad? Ahí por ahí me hace un efecto raro ahí, ¿verdad? De repente los implementos de trabajo de grabación no son los adecuados, ¿verdad? Y ahí pidiendo ahí disculpas, ¿verdad? Por de repente no puedo llevar bien ahí un sonido excelente, ¿verdad? Pero vamos a ver si solucionamos ese problema técnico, ¿verdad? La idea es mejorar, ¿verdad? Tal vez hemos empezado no muy bien con toda nuestra implementaria ahí, ¿verdad? De trabajo, pero ustedes ahí me van a saber entender y siempre tratando de llevarles lo mejor de acá del campo, ¿verdad? Y bueno, y aquí disfrutando acá con el sonido de las chicharras. Miren ahí ella como retrocede hacia atrás, ¿verdad? Ahí se acomoda, a veces ellas no cantan, ¿verdad? Pero a veces cuando lo sienten a uno por ahí como que se quedan calmaditas, ¿verdad? Pero luego empiezan ahí a sonar. Como les dije, yo aquí más bien estoy subido ahí en un árbol, ¿verdad? Ahí me estuve, más bien se volaron y luego ya antes yo me estuve ahí un poco silencio, un par de minutos ahí, ellas volvieron y bueno, y ahí sí las pude enfocar como debía ser. Como les repetí anteriormente, hay diversas, ¿verdad? El chiquirín, lo llamamos nosotros como el macho, ¿verdad? Está la chicharra, ahí más adelante logré captar una que es la grande, ¿verdad? Esta más bien canta ya más en la tarde o casi buscando la noche, ¿verdad? Es la más robusta, la más grande.
Miren, ahí las pueden observar, se ubican bien paraditas, ¿verdad? Y siempre ellas buscan el sol, el detalle yo veo que cuando aquí el sol es fuerte, ellas como que más cantan, ¿verdad? Siempre allí, como les explicaba anteriormente, por ejemplo, estas, ahí sí no sé, ¿verdad? Si alguien sabe científicamente, pues escríbame ahí, ¿va? Eh, ¿qué, ¿Qué saben? Bueno, aquí está la robusta que yo les decía, mire. Ahí pueden disfrutar un poco del sonido. Esta es una chicharra enorme, ¿verdad? Es la más grande que yo he visto, ¿verdad? Entre los árboles. Y es la que ya en la noche es la que canta, ¿verdad? Aquí, por ejemplo, empieza a oscurecer desde 6:30 a 7. A veces llega cerca a las 7:30 ya es cantando, allá en la oscuridad. Como les explicaba anteriormente, las chicharras, eso es, ¿verdad? El destino de ellas, ¿verdad? Y yo creo que ahí ellas van a morir, dejan el caparazón y me imagino que ahí, ahí quedan incluidos los huevillos y todo eso y bueno, ya en la tierra ellas empiezan a nacer ahí entre las tormentas finales, ¿verdad? Del invierno acá y el comienzo del verano. Y luego y así es el sistema de ellas, ¿verdad? Para todos los años. Acá entre de marzo, abril a mayo ellas están cantando, ¿verdad? Es la gracia de Dios, ¿verdad? Que nos dejó este sistema así, ¿verdad? Ok, mi gente, así como he finalizado acá con el video, esperando que les haya gustado, que hayan ahí disfrutado ahí del tema de las chicharras, ¿verdad? Así que muchas gracias por haber visto el video hasta el final y ahí siempre recordándoles o pidiéndoles ahí que dejen su comentario, ¿verdad? Ahí escriban a ver qué les pareció el video y bueno, y ahí siempre pidiéndoles ahí que compartan el video para los que son nuevos, ahí suscríbanse al canal, activen ahí la campanita para que YouTube les notifique los próximos videos, ¿va? Así que muchas gracias y nos vemos hasta la próxima, así que bendiciones.